Zingpha. Tu zingkal ka kihiat mam pikpek a. Kihiat mam pingpeng. Pawt khe tou ta, I'm very, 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 very tidy this morning. Oh, seems like a mother of a cowlick, her cubs. I'm very, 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 very smooth. Oh, in my hair, in my face, and everything. Good morning. Today is the day four, and I'm heading towards Lanva, place where people go, land of everything. Yeah, we are walk, I am walking, walking, walking. Saikot Road, Saikot Road hi a. Kanan veng a, ABC biakin mai. Mangnu Hotel hi a. Advertisement mah kitak zihziah. Hotel bangzah man a puri om hia? Nuai puri kha khak le seng khak le. Seems like hell. Puri hong lei bo. Singpi hong don bo. Lamka sunga puri leh singpi kimanna penpen. Puri in pek khat cheng 5. Singpi nou khat cheng 5. Cheng 10 lai ta na gilvan a ding. Mai khiak thei hia. Mangnu Hotel Kanan Veng, in front of EBCC biakin. Come and, come and, come and be my customer. Hia. Nupi fel khat nam zat zat zel e. Nupi nak fel na chia. Damtui advertise zual ni. Damtui hi a. Lamlian nin buakna dia zat theih hamham a chi ven ut dinin. A department te. A department te kisia ngai. A fee om veve maw le. A fee kha khat a bangzah. A fee kha khat a 250. Kha khat a nih vei maw luan. Kha khat a thum vei, chi ngen ngen. A routine dan a thum vei le luan lou ni. Damtui hi a, kipahhuai mahmah, department te'n na mohpuakna uh. Na sai fel pah uh ngai ve. Mi sihna di chauh chauh a dam kiching hilou ahi. A tui le dawn zel ngai ve le. Ginom ni, chitak ni, muanhuai ni, heina peuh ah, i sepna peuh ah.